Аӡәгьы иҭахӡам ихәыҷы данычмазаҩу, ахьаа анимоу, иԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылоу. Абҷы, ҳаимҳәаршәаа уҳәа ирацәоуп амаалықь данилак инаркны алаҵақәа рмилаҭтә мзара инақәыршәаны изыҟаҵатәу агәырқәа. Урҭ заанаҵы ачымазара ҿкқәа ирҿагылоит. Аҵыхәтәантәи ашықәс азы иҟоу аҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, ахәыҷқәа ирыхьуа ачымазара ҿкқәа рахьтә аимҳәаршәаа сынтәа аҽарӷәӷәеит. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы уи зыхьуа данышьҭам ыҟаӡам. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз хәҩык ахәышәтәра иахысуан, урҭ рыбжьара амаалықьцәагьы. Ичмазаҩханы иаарго ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иацлеит, уи зыхҟьо аҭаацәа ианаамҭоу алаҵа ахьыҟарымҵо ауп ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Хәыҷык ианаршәалак, убысҟаноуп ианаарго ахәыҷқәа. Шәазхәыц, нас, аҳауа изымхо ахәыҷы деимҳәо, дшеимҳәо иҿихуа, нас деиқәаҵәахоит ахәыҷы, нас уи акислород аҳауа иуҭароуп. Ахәыҷы деимҳәаны арахь изҭыгаӡом, иара аппарат ала иҭугароуп, абыржәы ус аппаратқәагьы ҳамоуп, уи ала иҭаҳгоит. Ари алаҵатәы аныҟаҵатәа иҭахӡам аҟаҵара, нас ахәыҷы даныӷәӷәахалак, дрыман иаауеит, изаҟашәымҵеи, изилашәымҵеи анаҳҳәалак, ҳҭахӡам, нас ус ани ус иҳәеит, ари ус иҳәеит, уажәы ателевизор, аинтернет аҟны иаҭахӡам ҳәа агәаанагара роуп азыҳәан, убри ауп изыҟаҳамҵо, ҳацәшәоит. Уажәы аамҭа ус иҟоуп, убас ирыҩуа иаҳа агәра ҳгоит ҳәа абас ҳарҳәоит. Иҟалалоит ахәыҷы данычмазаҩхалак аҭаацәа аҩны рхала рымч анақәымхо ихәышәтәра, аимҳәаршәа ахәышәтәразы ахәышәтәырҭа иҭашәоит, уаҟа бжьаратәла мчыбжьык, 10 мш ахәыҷы игәабзиара аиҭашьақәыргылара иадхалоит аҳақьымцәа. Аҭаацәа лабҿаба рхәыҷы иҭагылазаашьа анырбалак иаршәоит, убасҟан иахьхәуеит алаҵа ахьыҟарымҵаз. Ахәыҷы 2 мз данырҭыслак ашьҭахь, алаҵатәы уи зныкгьы иҟарҵаӡом, иара хынтә-ԥшьынтә иҟаҵатәуп, ну, ашықәсала иҟаҵатәуп, зегьы аучет аҟны иахьықәгылоу ирарҳәоит ианаҟаҵатәу, ишаҟаҵатәу, хәыда, ԥсада, идырҟаҵоит, ирзыҟарҵоит зегьы. Нас, сыздырам, ҳара ҳагәра ргозар, нас ҳара ҳҳақьымцәоуп, иара саргьы саҭамыз иахьысҳәо, аха ԥшьҩык ахәыҷқәа сымоуп, нас схәыҷқәа ргәах сымоума, схәыҷқәа зегьы ирзыҟасҵеит, ҳара ҳаныхәыҷыз ҳарҭ зегьы ҳзыҟарҵеит. Аимҳәаршәаа иаҿагылоу алаҵа ҟазҵахьоугьы дычмазаҩхар алшоит, аха уи еиҳа имариоу аформала аҩны ихигоит. Аимҳәаршәаа зыхьуа рахьтә Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ихәышәтәны аҩныҟа ирышьҭхьоу зегьы иреиҵбу ачымазаҩ 20 мш заҵәык роуп ихыҵуаз. Гәдоуҭа араион аҿгьы ахәыҷы иқәра иақәнаго алаҵа аҟаҵара аус хьысҳан имҩаԥысуеит. Аиммунизациа иазхьаԥшуа аҭаацәа рхыԥхьаӡара рацәаҩӡам, 20-30 процент роуп иартәу, егьырҭ мап ацәыркуеит. Акоронавирус ҿкы анцәырҵ, алаҵа аҟаҵара еиҳагьы иԥсыҽхеит рҳәоит аҳақьымцәа. Араион аҟны абыржәы 60-ҩык аимҳәаршәаа рыхьны иҟоуп. Убри ичмазаҩу иахьа, коклюш ҳәа, араион аҿы рызегьы ирымаӡам авакцина. Изцымларан иҟазар, абри агәыр ҟаҳҵозар, убарҭ ирыцлеит. Убарҭ ирыцлеит, убри хәыҷык ашәарҭара ҳҭанаргылоит, арахь абҷаҳа иҟоугьы уигьы Урыстәылан ашколқәа ашә адыркуеит, убригьы аҭагылазаашьа цәгьоуп. Ашколқәа рышҟа сцаны, анацәа еизганы, ҳаидтәаланы ҳаицәажәахьеит, мап анырку, 20-ҩык, 30-ҩык Лыхны ашколоума, егьырҭ агородқәа рҿоума, иҟаҳҵаӡом анырҳәалакгьы, нас ана ҳаԥхьан, ана даҽакы ҳаԥхьан, ана акы ҳаԥхьан, уи ихаҳҽуеит иаразнакала, иаҳа аҳақьым илҳәо уазыӡырҩны, уазныҟәаны, иҵауланы еилкааны убри аус. Иаҳа имаҷны абри ианырҵо, Инстаграм ҳәа иҟоу, Феисбук ҳәа иҟоу, убри азыӡырҩра аҭахӡам ҳәа са сгәы иаанагоит, убри ианырҵо научное обоснование амаӡам. Абыржәы нахыс убри аковид хәыҷык ҳаиҵанархеит абри авакцинациа. Убри ашьҭахь уажәы ҳарҭ ҳалагоит. Алаҵа аҟаҵара аҩаӡара лаҟәуп араион аҿы аимҳәаршәаа зыхьуа, алаҵа зынӡа измам, мамзаргьы алаҵақәа ркурс ихарҭәаан иҟазымҵаз роуп. Иаҳараӡак иаҳзаауо аурысцәа, военная база, ақыҭауаа иаҳа иаауеит, агородуаа раҵкьыс. Ҳарҭ иҳамоуп абригада участковые медсестры ҳәа, иҳрыԥхьоит, ираҳҳәоит абас. Мчылагьы ан илҭахымкәа аҟаҵара даара иуадаҩуп. Нас ҳашԥаҟало ҳәа абас азҵаарақәагьы ҳарҭоит. Нас ареакциа уигьы бзиоуп, ареакциа, значит, иара иммунитет, аурыс иҳәашьа, выработался. Противопоказания ҳәа иҟоу вообще абри атопический дерматит, нас убри как-то ирҭахӡам, и нас онкология, какие бы, егьыс зегьы нас ахәыҷы данааилак, 2 месяца учет данықәҳаргылак аамышьҭахь, зегьы-зегьы аУЗИ, зегьы дахысуеит, аневропатолог заключение иҳалҭоит, иҟало-иҟамло апрививка аҟаҵара. Убри аамышьҭахь иаауеит, нас, 3 месяца анырхыҵлакгьы, ҳалагоит АКДС захьӡу. Ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәа инаркны цәыббранӡа Аԥсны аимҳәаршәаа зхызгаз рхыԥхьаӡара 292-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҵыԥх акәзар, хәҩык роуп изыхьыз. К сожалению, это уже многолетняя практика, поэтому у нас уже выросло поколение молодых взрослых, которые не имеют ни одной прививки. Это приводит к тому, что вот, в частности, у нас в этом году отмечается значительный рост заболеваемости коклюшем. Коклюш — это тяжелая детская инфекция, которая может привести ребенка к гибели. Действительно, в интернете муссируется масса слухов о том, что вакцины могут вызывать какие-то заболевания. Вот, в частности, одним из таких наиболее живучих и устойчивых мифов есть тот, что прививки вызывают аутизм. Хотя это уже неоднократно доказывалось учеными самых разных стран, что не вызывает. В частности, при кори. В случае вакцинации гибель идет 1 на 10 миллионов, в случае заболеваемости 1 на 10 тысяч. Ахәыҷы алаҵақәа реиҳарак 2 шықәсанӡа изыҟаҵатәуп, урҭ рахьтә иҟоуп знык ала аинфекциақәа гәыԥк ирҿагылогьы. У нас работает миссия ЮНИСЕФ. И именно вакцинами для детского прививочного календаря нас снабжает ЮНИСЕФ. Нам поставляется вакцина ведущих мировых производителей. Ну вот я вам скажу, чтобы пентаксим или гексаксим сделать в России, он будет платный. То есть его можно сделать, но это будет платно. У нас эта вакцина бесплатна. Почему пошли на вот такую вакцину? Потому что в случае, допустим, использования российской АКДС, она трехвалентная, а гексаксим — это шестивалентная вакцина. То есть у нас и так мамочку не уговоришь прийти на одну вакцинацию. А когда ей через месяц надо на вторую, потом на третью, разные вакцины же нужно вводить, в итоге что-то пропускается, на что-то не пришли. А гексаксим за один укол, шесть инфекций, мы закрыли. Аҳақьымцәа аҭаацәа рыдцалара азин рымаӡам, аха зымҽхак зырҭбаауа ачымазара ҿкқәа инарыхәаԥшны, ианаамҭоу рхәыҷқәа алаҵақәа рзыҟарҵап ҳәа агәыӷра аадырԥшуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Камила Џьапуаԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.